Chethan damthu sinang labangso video neli kaselam pen puthot nanglitum athengno kevanthu labangso alamthe aputhak abangke lapulo. Nanglitum hala neli thumbnail kebipon ta theklonglo. BJP atum tok pamesi alalatum social media Facebook along chepaklangponlo. Neli amonit amen abangke pudamdelo je lake BJP atumlo. Lasi alangtum tokponlo J I Kathar murdabad, APHLC go back. Lapen Bikram Hanse akthui, BJP jindabad, jindabad pusi alanglitum ke tokponsi social media Facebook along paklangponlo. Laso aputhaksi neli tame lamvoi kepiji abangke lapulo BJP atum aphan. Lasi J I Kathar aphan jongsi murdabad pu kepulo pulo tangte, ilitum emethangsi emahang ekeng pen kachesak atenglo. Neli kepudamji abangke. Kopi apotlo ma pulote J I Kathar alangli IAS retire tanglo. Alangli sangjoiji dojoiji si kesar apor setame ilitum inglong akhei Karbi atum an aphan aning chepahohepin pen Constitution alam ilitum aphan nangpachinilo, lapen ilitum aphan nangthan nangmumsi non ilitum chinilonglo. Alangli ahin pen apotsi ilitum chinilonglo. Kedamtang an arjiding klui Karbi Anglong Council kechari atum CEM, EM, MLA, MP atum kikhipon dopiklo. Setame Sixth Schedule alam abangke baduta ingpuponpe lapen Sixth Schedule aron alam nangthanthe. Setame Sar J I Kathar abangke Sixth Schedule alam nangthan nangpachinilo, aron alam nangthan nangmumsi ilitum kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum an setame Sixth Schedule pu alam abangke chinilonglo. Sixth Schedule ajakong ko-ansi kethema lapen inglong akhei atum aphan kopipi aputhaksi kepanongponma lapen Sixth Schedule along kopipisi ketokponma lapen kopi aronsi selam mema, kopi aron pinchongpon mema, laso Sixth Schedule along aputhak alam an tame ilitum aphan ethan lapen emumlo lapen itum chinilonglo. Lasi ilitum aphan Constitution aron alam, Sixth Schedule alamthe aputhak nangkethan nangkemum lahai kachinilong alangli pen ajoklo. Tangte lason nangkethan nangkemum akurusar aphan, ilitum akuru aphan jongsi murdabad pu kepulo pulote kopisi pudampo? Lason amonit aphan ke aphu atarlok along hisi kethaplo. Chukung ason athak aphu along hisi kethaplo lake. APHLC go back, go back pu kepu pen apot. Pini itum kopilo ale kelong ke ante? Pini APHLC parem nang pu pen ajok regional party methang chepado nangji, jakong chepavan nangji pu kamatha ning kehanghe pen apot. Pini kopilo ante itum Karbi Anglong keman ke? Adoi ahoi bang nangphrilaplo. Pini voreng anghoi akethe akethe bang nangcherailaplo. Vote kejok adhikar nanglonglo. Longle phelang, trading license patta la kadokave tame ajakong nanglonglo. Pini PGR VGR alongle bang nangcheraithip eviction un-epinlo. Non laso aputhak nanglitum Karbi Anglong kadokave tame mathatha. APHLC go back pu kepu alelo ma? APHLC parem nang pu apotlo. Ale ke itum pilo kelong non abangke thangta ave chardap thang. Ave mati. Social media along hangjolo. Ihi longle nangkethi, ihi longle nangkepet, ihi keche kebe atum, Karbi atum apran ke-en, kachene, kangton, kaperem. Ale kelong ke lalo bo. Lapen isi abangke pudamlo, Bikram Hanse aphan akthui pu kepu. Te Bikram Hanse aphan akthui pu kepu abangke, laso kapinrem abangke kopi pen apotsi alangliphan akthui pu kepulo? Tangte Bikram Hanse tong longle phelang itum Karbi Anglong alongle kachojor ma? Bikram Hanse tong akaprek kaprek company atum aphan tame Karbi Anglong alongle kipi-et ma? Lapen pini Council along an tame bang keche kebe atum nangcheraidun-et, voreng anghoi an tame alangtum akethe kethe cherai-et. Ta Bikram Hanse tong kipi ma la? Pini adui ahoi an ta pini bang keche kebe atum Karbi Anglong alongle ahoi an tame pave-etlo. Ihi Meghalaya, ihi ladak Nagaon district, ihi ladak Nagaland, lapen ihi lapu Kaziranga, Assam border, la do-an alongle lapen aparta dak Karbi Anglong along keche kebe atum an aphan ta Sar Bikram tong kevan ma? Kopi athelo Sar Bikram aphan akthui pu kepuji abang? Kopi athelo Sar Bikram aphan akthui pu kepuji aron? Bonta Sar Bikram ke la kadokave Karbi akhei atum aphan kachinghon, Karbi akhei atum aphan kachematha, kachejinso pen apotsi, kaiketa alangli dode sangse pen ajok alangli Karbi akhei apharman alongle aphelang aphan kaiketa bang keche kebe atum nangcheraidet na, nangcheraibomlo. Lapen itum Karbi akhei virpo pusi kaiketa me alangli ke thanbomlo, hangbomlo, aron lam thanbomlo, pachinibomlo. Tangte sa la Sar Bikram Hanse aphan akthui pu kepuji akam ke kopilo ante? BJP atum lapu-an akamatha kanglang ma? BJP along kedo a-Karbi atum, keche kebe atum alongsi vote bank chibilo, keche kebe atum aphansi alangtum choakhalo, alangtum asakor la-an mandet aphi tame, pini an tame APHLC asong aphan ke go back pu pulang. Lapen Sar Bikram aphan tame akthui pu pulang. J I Kathar aphan ta murdabad pulang. Lapen alangtum chepatheponlo BJP jindabad pu. BJP jindabad kali, BJP ke neli ahin pen kepuji abang ke BJP ke murdabad pusi pupo. BJP go back pusi pupo. BJP akthui pusi pupo neke. Lalo lasi, laso achatai along pen neli Duarbagori APHLC Jiten Phangcho ahin pen abang ke, laso aputhak Facebook along, YouTube along, Facebook along, social media along, lason aketok pen ketheklong abangphu aphan ke neli ke condemn lo. Lake Karbi avi ave, Karbi angni angthin kali lake, lapen Karbi kachinghon asin ave. Lapen methang regional party Karbi Anglong chepadonang, chepadora ilitum lahai keche kebe atum pen, lapen angtan pen kevang atum an aphan, lahai atum aphan dim klongpek nangne pu akipu atum along kachedondunde abang lo lake. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council aron selamra, keche kebe atum aphan ke council kilit ahut abang ke vote nangpajokdun longledet nangji, lapen ilitum inglong akhei detsi vote jok longchot nangji, keche kebe atum aphan voter list ingthan nangji pu laso kachesong ke kachedondunde abang lo lake. Karbi Anglong hemprek long nangji pu kachedondunde abang lo lake. Lapen keche kebe atum aphan dak Karbi Anglong ke chak nangne pu along abang ke alang ke kachedondunde abang lo lake. Lahenlo Karbi avi ave abang lo. Karbi angni angthin kave abang lo. J I Kathar aphan murdabad pu kipu abang pulote, lapen APHLC go back pu kipu abang pulo tangte, lapen Bikram Hanse sir aphan jongsi akthui pu kipu abang pulote, BJP jongsi jindabad pu kipu abang lo pulote lake keche kebe atum aning angthin lo lapen Karbi avi ave, lapen Karbi amonit kali lake pusi neli laso achatai along pen alangliphan laso aputhak lamvoilo. Neli lamthe la-ansi labangso video tame rip-ik chekpo. Lasi labangso video un-an share tha, lapen alangtum kelang milang pu te alangtum subscribe tha, lapen tingni nepin pen neliphan labangso aputhak nanglitum neli lamthe kangsai pen kangchap pen nanglitum kemesen do pulote alangtum comment pen neliphan nangpachini tha. Kardom.